Lo lekolo lushi la Samalu. Lo kasatu, sha 29 lo 2025. Katuneso émission ya Lemba la Kinshasa. Mbiaka tokotwela à travers les 24 communes ya ville province ya Kinshasa, ndo les 26 provinces ya kisiwa lo Congo, ndo la andja odja. Dinu ngwaka message efula ma la Belgique, ma la France, ndo les États-Unis, parce que nyokotwela à travers chaîne YouTube Bakinois Balobi TV, ndo lo Facebook, wetape paka Bakinois Balobi TV. Ayotena, ndo naka yoko la préoccupation, kana ma question ya mimbola, kana ngo kimonji kalange tusala ensemble, wembiaka tofunde lo numéro hiende ya affiché leseke écran wa kinyu, da shusaulakane da, naka shundja kalane, hando tuketa akambo waki Francis Uchudi, kana akambo waki wana Longombe, kana akambo waki wana Pierre Longa, mais eko akambo wahumba province kakiso tsho tsha la Tundu. Lasha grand frère Papi Okongo Moyo hakokele nende, ndo Elias, ala wohe, sans oublier maître Jean-Paul, ndo wanatwela à travers le monde, l'émission wakiso. Elo, teko la makambo kambi, wanga suteketa, mais tukusha wana Francis Uchudi moyo dikolo. Moyo Pierre, moyo le wanetshe wambongala pawo katulongola, lo aho le tshe wewo, lo mvutu yawo, ni wana tutukimanya kala lako la observation. Dimi biakati, aha lutumu la anyanya bakamanyu, ndo shula wa aha lutumu la anyanya bakambaso, aha hwatutaka, seke tsha sone mangugu ya pamba bu, dikambo da Sankuru, eko dikambo dele sho ototshe lo domaine dande, pombakatitimala la teketa, pombakatitimala la mbawana, pombakatitimala la sensibiliser, titimala la interpeller sho lo para kakiso, alo Sankuru, hatutolemba. Tayo titimala la kamba lutumu lone, lusaka, moyo le Dudu Longombe, lena tuyelande, mbiakati kemi djalango tayo humanande. Lusaka le wa opérateur économique tshe, watumula mbasite, Patron Meke, Boso Poto, Boso Omega, Papa Marc Mukoyi, ekumanyi Fini Lokoto. Donc, wa opérateur économique tshe wa lo Sankuru, je vous rassure que vous avez le soutien ka lo Sankuru, Boss Jules Hiembe. Donc, en tout cas, lamonyosha moyo, mbishaka ndo wana we mangongo, na mondo wa entrepreneur mbindi. Ok. Lusaka ndo le ye Pierre, parce que akataka tambe lo mvula, et finalement, on est arrivé l'autre wa Sankuru. Ouais, ça c'est vrai, parce que ndo la langa mba hola da, ase Goel Tabernacle, la ne a Kinshasa, lo yi dimanche, na tuheke, tshoka ema unya, nyume na ka embouteillage ya Kinshasa, itadi mbo aya bu, ameka paka mone kisa di malangilo, da hanuka wa raisonner, taka kuma retard. Ndo, ono nyone, convention kayunga. Je crois lo juillet, hein. Lo juillet, ono nyone. Je crois lo juillet, tayo tsha effort tshe wa, je crois, ana wa sambi tshe, ana wa ki baba Charles tshe wa utani ma lo ngondo kisambili la ludja, parce que mbala kena yo salema la ludja. Elo. Je crois ka sho tshe tayo utani ma lao. Très bien. Shula baba tayo tsho. Ana Pongo, tayo unga sho tshe la tayo tsho totemola sambi lao. Lusaka wana Francis Uchudi. Alors, anga suteketa elo, ana wa Sankuru, sho tutaka tena tshe da, naki initiative, homba province yakiso tsho tsha la Tundu, alo Sankuru eko en première position à encourager. Teko la Fondation Jules Hiembe, solution, kambo tola kasula tetela, lo territoire ka lodja, lo secteur ka wa Tambul, tanga mene un peu en détail, eko jeune mo tshambu sale ngo kimotshikile, ta woto en détail la, tanga mena, centre ka uki kamundu tunga, kamundu ka lo territoire ka lodja lo wa Tambul. Ameka, unyomo tshondo wa mombe akama keda shumbita, mais wa image weko, tome wana Francis Uchudi, rapidement, toto lo sujet, Fondation Jules Hiembe, solution. Tokiko, wa image weko, ukemita na son. Ka Pierre, ndo wamba comprendre pourquoi ko mushaka wa acteur wa développement, wa acteur, wa entrepreneur, wa la kaso, wa lo Sankuru. DT, si vous pouvez laisser ces images circuler, ça nous fera énormément du bien. Eko tosha plaisir parce que développement dangelo eko la wa opérateur économique. Ongo eko œuvre waki wele financé entièrement ma lo Fondation Jules Hembe Ekanga. Ayi. Kolomboka? Donc, fondation kene kaki wana Jules, boss Jules Hembe Ekanga. mala afinancer construction ka centre d'apprentissage kingo. Ambodja wa ba, ambodja dango tshe da mhombama da centre kene kingo lo territoire ka Lodja, lo wata. Ahone, donc c'est un jeune. En tout cas, wana Jules Ekanga lakosha vraiment lonya lo tolo, parce que we atananda kandoko 1 franc ka politique. La zo kama ikombula ti, dango la ngani, est-ce que metela kutane ndame kana Jules Ekanga atananda kanga 1 franc ka politique. Mais mala wa effort en tant qu'entrepreneur. Atuwana weya, mbe akone école agence ande wa oke, wasala we mala Chine à travers le monde. Mais ça n'a rien à voir la politique, la mondo tshengo kene kambe mala kingo. C'était kele ana wa lakaso wayeka ohakona wa etekete kina français, kana, kana anglais, kana etekete kina. Wane wahomba mbika mvudu, bâtiment, wane wahomba mbe yatela, coupe et couture, wane weye informatique, Pierre wembeaka importance bele l'informatique à travers le monde elo. Fondation Jules Yembe ambo intégrer lo programme ka lo centre kene, dimension da mbe tshana informatique. Wekomena? Elo. Et aha komela so. Nda même kamba informatique wembeaka wa ti ça s'accompagne toujours avec les outils. Elo. C'est-à-dire que ohele centre kingo lango, ekola wa ordinateur. Yamboshila la sombama, parce que inauguration wa centre kene d'apprentissage ka yo kelela wa tambolo kambokama lo Fondation Jules Yembe. Ayosalema inauguration weko le 12 avril. Donc, ngondo kanei lo amboto shidi 19, bayo inaugurer salle, wekomena we même Pierre. Ima ya neta ila qualité ka construction. Ndjaka we minda wato, one lakaso kana la nya Kinshasa ko kiwo. Donc, ekolo nde kando école. We motshi wele la ane la Kinshasa la ma weso, we mena ko hele ho kiwo. Elo. Donc, dimi pour moi, quand je vois un jeune de moins de 40 ans, oko patron Jules Yembe Ekanga, salengo kangane pour le bien-être de la population. C'est une interpellation le ato akina. C'est une interpellation le socio tshe. Oto tshe naka oha mondo kande centre ka apprentissage da ana mbeka dango dendana la dikambaka. Ndjakona lo village ka mbeka ordinateur ko manya dimena nde kana tufulo aja djasa Kinshasa. Okina ko kakandja en 2 mètres la centre kingo ko weto ke we mbike ana wase wa tambolo, ana wase lo kenye, ana wase Sankuru, centre de santé. Ça veut dire que watoto takone dja tongo kakete naka omolo mo wala tiaso ambela lukuni. Ona ke école, ona centre de santé, ona sala la construction lene. Ambela centre d'apprentissage. We otokina, ela koyanga centre de santé, otokina le, oyela kange ngo kikina ko kambisha, ana wase wa tambolo, ana wase Sankuru, ana wase lo kenye valeur. Et c'est très important, tuko relation naka dimbola diko. Parce que dimaka combattre, wana fasi. On est jeune, moins de 40 ans, mais comment habita? Wela, ma wela, kwa lutula kaso, la tete. Bon, yango yeko, dimila tula la kala la ngelo. Adi kambo, nyomo ya sokona kaso, ne shwa, mais on doit kwengo. Laka kote Pierre, je ne suis pas complaisant, même envers moi-même. Ok. Laka kote te, c'est une interpellation pour nous tous. Ato tshe. Ndole, ya ndole, mi ndola akina. Donc, ana wase Sankuru tshe, wambo homba mandja interpellé à travers action wa Fondation Jules One. Alors, wana Francis Uchudi, généralement, lakaso naka wamena yango mo tshambo tumba ngane. Lo Kongo la kwa wana Jules ko, aya lo candidat député. Laso, ato hauke ko mesa lengo kangane, ko mdjase salaka wa action ya développement, paka ndo tu politique. Lo hatutu wena mbe udjelo ngi politique ayo honorable. Bon, Pierre, leko nanga ko faisait réfléchir ema tshe. Naka un jeune de moins de 40 ans, lo âge ande ata akimeka ndoko 1 franc ka politique. Ko ambotsha dikambo dololo dangako. Bon, oso ha dimi, kene katamila ane ça n'engage que dimi, ha engagé wana Jules Yembe Ekanga, lambotsha dikambo dololo. Mais j'essaie de réfléchir la ela to atuila. Moins de 40 ans kuna ambotshengo kangane. Ko naka Ana wase watambula elo, wambokanya, ana wase lodja, wambotone Jules Yembe Ekanga, wena katata kosha confiance ka politique ko wambotate tu tshile dame na dangane. Koloiloi nakashokosha mandat ko wambo, wayoleka tutshile. Voilà. Est-ce que ndayotona? Donc, so, dimi ko dimi otshudi halo otona. Dikambo lata akondja politique, tala akondja yama lo politique, tala akondja mandat. Ko nyambotshile, lambonyotshile. Ko naka nyambotone bu, tata, oyalane tokosha yema ya confiance, tamboshana, tamboshana ko ndokema watambulu, ndokema, yaka tokosha confiance, we awo de, wayotosa le plus, dimi otshudi kote, watambulu nyumbi temi ngaso loi, lo 12 heures, 12 heures 1 minute, dimi ambetawo. Voilà. Losaka wana Francis Otshudi, dimi te, wa jeunes aloso ankulu, sho paka londjolo wa réseaux sociaux, oh, critique dikumanya, usale ndokengo, oh, dimi otomonga dimi kele lako, mais, on est jeune, wana Jules, he jeune kende, otokenda wa œuvre asala nde ngako. Voilà. Ko naka sho tshe kimane otolo oto edande, eko kimoshi ka dimena ka usale maloso ankulu ko, hatuta envier tu wa province kina. Hatuta envier, hatuta envier. Wana Francis, eko kimoshi kena milane lo wa image one, devise daki one, l'autre c'est moi. Elo. Devise dene la Fondation Jules Yembe, solution, ele l'autre c'est moi. Nakaka bita atena. Leko nakosha une petite historique waki onenge so Jules. Elo. Il a connu, tout comme nous autres, ele hato, tu elo famille, one takayotana, dango tshe deko. Onange so Jules ndila ohu, tu elo famille, ko nakayotana tshe, wambosombaka andja wotundu. Ça veut dire que c'est un jeune yele ambotoma lo dungu dande ndameme. Il est né de cendres yande. Ah bon? Eko la parcours ka loseno, wa réalité yakanda veke nde lo loseno lande, akenyi pa, akenyi shoko. Sho wana akekaka wata ale ko wambotshwa tu de tsho lisi lo kenye mokalasa, ata akodia yango yade kone tukuteka, wana Jules aketumbuka keso. Voilà. Et conscient ka circonstance ya loseno yakanda etsha, il a réfléchi et il a trouvé que ce n'est pas bon ka dimi, ka lambokondja dipa ko dimi dile dimeme. Voilà. Ça veut dire que elo leka dipa, ndeka dimena dimi kahana loto. Ndeka dimena dimi tokoyanga solution ka kokina. C'est ce qui résume l'idée wa devise ne. Voilà. Da kana slogan kene ka fondation katone l'autre c'est moi. C'est-à-dire que pa kene ona lengo lo Sankuru. Eko kami. Pa kene ona lengo lo Lodja, lo Katako, lo Mela Kole, lo Befu, lo Befu, lo Sambu. Pa kena kosemi mama Enondo, ona lo watambolo, eko d'abord pa ka kimi dimeme. Voilà. Voilà ce qui veut dire l'autre c'est moi. Donc, wana Jules, à travers cette fondation, ekondja amete lo place ka anto akina, voilà, au lieu de résoudre d'abord ses propres problèmes. Et ça, vous pouvez vous rassurer, wana Pierre, on a eu le temps. Il n'y a pas que ça, il n'y a pas que ces centres d'apprentissage. Ah bon. Wa œuvre kina wekwi fula. Elo. Wele, d'ici, je crois, horizon 2026, wana Jules, à travers fondation kene Jules Yembe Solution, ayotoma awi wamena, non seulement lo watambolo, elo, eko d'abord une ouverture, eko chantier, ona eko chantier, totokohenda ohwayo ndosha. Mais elo, olo, ongeno ngeno, saki saki kambotanema lo population ka Lokenye, population ka Sankuru, population kana wase watambolo. Voilà. Wele très reconnaissant, et d'ailleurs pour la plupart, wakati ele fula kamamba, et donc, voilà, inauguration wengo kene, le 12 avril, une grande délégation dayonga composée la ewandji, anto tshe wane walanga Sankuru tsho tsha la tundu, voilà, dayosalema. Alors, engo tuikomba mimbite, ana wase watambolo, ana wase Lodja, ana wase Sankuru, ameka, naka volonté yangane yeko, paka sho utiliser dango tshe dango lo sandeki kodimena. Aha loyi ko totafunde lo pele, loyi totafunde lo, lahole tshe ko ndanya, aha nywako wena centre ko podi podi. Tombe, c'est une façon ka encourager oto lasala lotomo, la volonté dande sala encore plus. Kona kambo okoma dikambo ketshika unu tsha lo centre, tolanya, ameka, lote osukila tufula ndawo kamala kasu naka hate protéger kena tosha. Ça, c'est vrai. To protéger la malanganyu, eko centre, akambo akina ayo ya ndeka centre, kamunyena kiko. Naka Nzambe kwaso. Elo, Pierre, kambo kumi kutume, elo. Nte kumi ya ema. Naka oto ekolo danga contact, mboto en contact la fondation Jules Yembe Ekanga. Elo. Ndeko kaka contact 089. 089 28 28 51 51 419. 419. Ou bien kana 099 099 32 80 32 80 51. 51. Ou bien adresse physique eko lo 1er rue du Lados. Donc, wembele lwa numéro shaso nye. Voilà. Wayonda wa responsable wa fondation. Kele tonuhambishana tukanyi. Voilà. Kambo sho wa jeune ya lo Sankuru. Oko ha tototaka one engo tshe kadimena paka tambobombama sho encourager. Wane watotopointeka du doigt, ils ont fait leur temps. Kene kaka wakoketsha, wambokitsha. Et ça, il faut le reconnaître. Mais kene kambotoya sho w'otshudi, wa Dudu Longombe, wa Pierre Lunga, wa wana Jules Hiembe Ekanga. Voilà. Kene kambotoya ato kene oko dikambo dia ngane, nyoye, naka otoke wa lukanyi, il est tellement, c'est un jeune ouvert d'esprit. Voilà. Ayokoka, ayodja lukanyi lake a pratique, naka ekolo uhambodja Sankuru, uhambodja Lokenye, uhambodja watambo. Losaka wana Francis Otshudi, Fondation Jules Hiembe, inauguration le 12 avril. Le 12 avril. Le 12 avril, lo Lokenye, tayotsho. Je t'informe qu'à lo Sankuru, ayonga représenté, lo délégation daki wana Jules Hiembe. Oh, c'est quoi intéressant. Ayonga doma toko yono ninda. Voilà. Sho ha totakaka mbo akanya, so kanyaka, mitakaka mbo wena sula wa sho. Merci beaucoup. Losaka, alors, totshi lo sujet ka hindi. Lo sujet kikina, Sankuru Kasonja aka, akambo wame, na tatombela Jules Hiembe lene ko akambo akina te bosanu. Ameka, laka nomba vidéo technique. Dete balancer biso vidéo wana, comme ça bato batala, tozonga sima na commentaire, pour que bato baza na idée de ce qu'on veut dire. Kaka mwangani. Naka ndake kumbisha pa, kumbisha lutola mbalote. Wana Francis Otshudi oko l'aéroport wa la Lodja. Kene image oko. Elo, esumbe sumbe l'aéroport wa Lodja. Oto watu kene oko se uvi, tata, oko panzi sango, akakunja quelques informations, akokembi tana Sankuru par rapport à l'événement oko. Elo, bon, lane, le rôle wa kimoko opanzi sango, c'est d'abord entrer en contact avec les différentes sources. Ce qui a été fait, l'EMI, tu dis, et je me dois maintenant de présenter le fait. Voilà. D'abord, mama mbite ato akete d'abord, elo, la tondoka dimi ndjosha commentaire kami, elo, journaliste, dikambo dimi la ye Pierre takeke one, kene kaki etshi keko sacré. Les faits sont sacrés, les commentaires sont libres. Yema ya ndjodja, yema yeso, oso dépendre kama loto nda meme. Voilà. Mais koka tondoka oke mbite ato lo journalisme ele. Kene ki etshi, les faits. Kene kaki etshi. Voilà. Ahaminya, ahambahe. Voilà. Alors, esumbe sumbe kene kingo, d'abord, un, ongo eko lo aérodrome wa la Lodja. Lodja eko lo province ka Sankuru. D'après wa source yakata recouper. Ele, one lena nyi la kima kime wongo eko, c'est un médecin. Aïe. C'est un médecin. Akaye dande ndjo voyager, akafute billet kakinde, d'après wa source yaso, ya l'agence. Elo. Nde akafute billet kakinde à bonne et due forme. Normalement. Normalement. Médecin one, d'après les sources, nde akafezeka partie ka délégation daki honorable Pierre, elo, Djongandek. Ok. Wana Djongandek. Voilà, lele député provincial dakiso élu ma lo province ka Katako. Ma lo territoire plutôt ka Katako Kombe, excusez-moi. Elo. Laso, onyaka wayayaka. Lo côté ka témoignage kene k'antu wele ma lo Kongo waki wana djunga ndeke, wana docteur de na nyundo. One docteur n'a pas compris akayayaka tsho dia mboto le ti ka aéroport et il a fait face la wa agent wa RVA, wakawa interpellé. Et donc, d'après vo, ça ressemblait à un sabotage, à une intimidation, ekoko wakosombwe. Ohakona nga ne mete, akana kongola tuko au niveau kiko. Oso témoignage ka ntondo kakamakondja lo côté ka médecin one wa kimekime o nga ko, elo, oko se wuvi, oko ndjuwaki. Laso, ko dimi ndjokadima, otshudi ndjokadima côté ka RVA, parce que langu eko, wa agent wa RVA mbakime, kasokona lo tongana lo oko se wuvi la médecin one. Nde komana ndasala ikana hindela témoignage ka wa agent wa RVA. Vate entité one wendana la seke dia ndeke. Eko entité wele contrôlé ma le RVA. Onganga one lamakanda ye lo wotwelo wa tsha le ti ka tarmac, akaviolé ye ma ya principe ya lo RVA. Et RVA akatenté dia mbo interpellé ko sala face la résistance waki docteur. Ça, c'est le deuxième témoignage. One akawasale face la résistance waki docteur, mbakayoya wa agent wa RVA ndjokimanela nde, dia paka mbunda. Hai. Mbodja le ti dia tokoumba. Weko lo ndjela? Elo. Oso témoignage k'ase RVA, one akatotola wo en contact. Je ne saurais pas vous dire ici qui j'ai contacté du côté Non, mais oso hawotaka, elo. Qui j'ai contacté du côté ka RVA, mais je vous relate le fait d'après wa source yakiso. Ko nga ne mete mete. Le commentaire. Alors, ongo eko wa fait, ça, paka shu respecter wa fait ohaki yo. Elo. Ko naka nga zo iko dikambo, selon wa source, ma lo RVA, ndo ma lo proche kaki wandji docteur akawande nga ko mete mete. Wana Francis Otshudi, shombe yakada, police ka RVA, je ne pense pas kaweko la rôle, ka mindo to nga, otshwana kana tsholo kanu, mais naka désordre peut-être amboto, mbavo ka maîtriser, ko le komana la wonda sala yi, ndo police ka RVA, we oko journaliste, oko no sankuru commentaire, oko na mebishe l'image oko. Bon, kene kahoka mebishe oko yema ya commentaire, ele, ongo eko, d'abord, eko spectacle kele désolant, kema dimena, ça il faut le dire. Waka mbodi dimbola par rapport la rôle wa agent wa RVA. RVA handa kutu l'aéroport. Voilà. DGM weko. Ndo la police. La police nationale congolaise eko. Armée. Voilà. Les éléments des forces armées mongaka l'aéroport. Dia en cas ka duyidi motshi. Elo. Lamele vombe akone. Wa agent wa RVA wango, ce sont ekoko wa civil en fait. Vombe akone wa agent wa RVA, ils ne pourront pas faire face la une attaque. Voilà. Kana duyidi motshi dia okakuma luhungu, ndo dakodele, armée mongaka, police, ndo DGM. Et ndo lahola kina lo aéroport ekina, lorsque wambo remarquer dia il y a une anomalie lo conduite kana attitude wa e passager, tout de suite, mongaka interpellé ma le DGM. Voilà. DGM mbayodja kutu lo anya wa wane wakoka mbolombola tsha lundule dakoka woto woka. Ici, je donne uhoeta wuyi. Voilà. Je ne prends pas, dimi taloshi parti pris, mais je donne uhakona weta wuyi, ndo le longo ekina. Nkolomboka wana Pierre. Elo. Alors, là, ne, ngoki kina amalangi souligner le, bien que je commente ces dossiers avec beaucoup de réserve parce que d'après wa info wele laso, dossier deko déjà devant la justice. Ok. Et il paraît que certains acteurs ya dossier nye weko déjà interpellés, wana Félix Opoto, lele wandji wa compagnie ka aviation, wane wakaluwe avion lushi longo. Elo. D'ailleurs, avion ako kumune lushi lako, compte tenu ka wa désordre nye. Je crois, d'après wa source yami, il a été invité au parquet, auditionné, et il a été libéré parce que on n'a pas trouvé de charge lende. Voilà. Mais antu akina, notamment wele wa acteur, wa agent wa RVA et tant d'autres, weko interpellés au niveau ka parquet. Il y a d'autres qui sont retenus pour le cas qui est. L'ote wa dossier ni. Alors, et donc, kene kalomba so, ele, one justice mbeleve une nation. Voilà. Justice eleveka une province. Endaka de part et d'autre wa dérapage yakiko. Kene kalomba so wakaso nombele justice epumbaka tsha lutumu lakide pour rétablir la vérité, voilà, et sanctionner le responsable wa cafouillage kene kingo. Parce que hashima, déjà tokongaka une province en problème. Tokongaka déjà une province en problème. Au-delà ka enclavement. Au-delà ka shibu, kura bu, ka seke da kondo ekoko. Ekoko seke da pura tokena kana lo shinga. Hatokoke ajouter wa interaction entre les agents wa RVA, voilà, et les passagers ou les individus. Voilà, losaka wana François Tshudi, dimi eko nanga interpeller commandant aéroport, wana DG Magongo, shombetaka DG, parce que tambekeka DG à école et tout. Mais commandant aéroport wa Laludja, tata, il y a toujours possibilité, wakaya yaka to ako, docteur, lo délégation là qui honorable Djongandek, il y avait possibilité ka négocier kana kambo tsho calmement, ke ndjo assister dans pareil spectacle, hashi image wa dimena wa aéroport aso wa Laludja, nyumba ya kana aéroport ako, wangasala elo, wangasala lui, laka metu muhatele ne aso elo. Mena ka image wa ngane continuer ka, mbeyaka décourager ato wa utena kukula kasundu ku sho boîte wa normal te ko fonctionner pa ngako. Donc, veuillez prendre toutes les dispositions, naka lushilo kina, da akambo, ahanjo koma ko niveau kene mbishaka image wa aéroport, ndo wa so kolo. Mama kene kolo kime. Voilà. On n'a pas mis. Nga, otoko mbite, wa, otoko, wena ka patalo abo. Mama Kengo. Losaka, merci beaucoup pour ces images techniques. Mama Kengo, ebombo kimelo ka batata. Losaka, toki o sujet kiki nakasatu. Naka losankuru tete kala neteketaka. Sho atongaka principalement la fixer ngo kimotshi lo otomotshi. Naka sho teketaka kambo wa responsable lo province. Parce que vo ke la destinée la province la nyao, kona ka vo hausale lutumu haumba masalema, la suka tumeka dikambo. Tanga sho territoire Kakole. Ameka, la territoire Kakole, atu wakavu. Disons ça comme ça parce que pour lelo tatongela chiffre exact ya nombre ya atu wakavu. Atu wakavu, taka imbi contacter ba source ya kiso, vudu akatshumbama, plus de 280, wa moto, donc wa dégâts matériels hateno hakuna utadi. Wana François Tshudi, dimi la yoka panzi sango, nous avons été informés que na kita Kakole, atu wakavu, désordre, information réelle, wakata kundisha, ndo home bitano asankule kona. Losaka, Pierre, losaka lo question kene kina na la Kole. Je dois situer d'abord Kole. Kole eko leka wa territoire ya composer province ka Sankuru. Voilà. Eko pa, eko kandji. Mais d'après wa source, comme toujours, la yo tokosha bilan provisoire, voilà, qui nous a été produit le wa officiel wa territoire. Voilà. Atondo kadi mindjonyo te kene ketshi. Drame detshi la Kole lo 60 kilomètres la territoire ka Kole. Lo centre ka Kole donc. Voilà, la centre ka Kole. D'après wa source yaso, au moins 287 maisons yakatshumbama. Mamale. Elo. 287. 87. Voilà. Mitutu esato tshumbama leti ka mvudu nye. Oso eko bilan provisoire. Lo village Ifunga, voilà. Lo village Ifunga, à 60 kilomètres la centre ka Kole. Donc, 287 maisons brûlées, incendiées, trois motos brûlées, trois personnes tuées. Aha ni kombo kaka mbo ngaso la kasumete. Événement ene akete loshi la satu. Mbosademiwo la Kole. Ete Pierre ana wayo palo tshungo kele tshulo kondo. Eso tutshu. D'après wa source yaso, honorable Ilungambidi Alliance, je crois, naka hamindjisha Boston. Voilà. Akatshu lo village kande, vous savez ka la ane vacances parlementaires ya lokomelo. Elo. Hwa boho mbamakawola dakatshu lo village, d'après wa source yasu, atuhumana, atusawola la anangu, wane wakasawola, wane wakawosha mandat, ahuka mo tshiwele wakakomeka paka lwa. Laka wavote hawo, kaula kuwa village yawo. Nyuta yohumana, nyutu. Alors, ko la makanda yolala lo village Ifunga. Elo. Oso, o yakalola déjà, o moto leko. Ko de ndjolala lo village Ifunga. Voilà. Kana leko prononce Ifunga dimena, eti losaka lenyu, ne me tenez pas rigueur. Oladi la délégation dakindi. Ko kashimo ko ludu lolongola. Alors que lakaso leko hawone courant keko kone, waka prise, waka lusala prise de contact, mauvais contact. Source kaso ate, honorable letika ludu la délégation dande. Ale kana kikonda mama kana ngande. Ko ludu lolongola. Ko délégation sala effort, watokotondja honorable. Atomanya drap, le atomanya ka pantalon, atomanya pantalon, atomanya ko kaba. Ko sambi tshalo, be tshalo nya kuvo tondja honorable. Ko honorable tumba landja. Bon, après, ko ase village ko honorable ongo, honorable Ilunga Mbidi, alias Boston. Malena akinde malu vacances parlementaires. Wamboka one, elena akatolala onanyu, wambotowodjadja lo ludu. Wambotowotshumba lo tshumba, one kana todaki. Wambotowotshumba wa ludu. Ko wango mimo malena akiwo lo village kako honorable. Ko minda lokendo ha, ha, ha. Polo lo village Ifunga. Kone, ha? Village Ifunga kene nyuka mboyola kandjoto yakela kiso. Ko famille kako honorable tshumba mvudu 200. 287 plutôt, 287. 287 maisons. Ce n'est pas possible. Oso lakaso, lakole. Ça, c'est en réponse lo tentative de meurtre kako nasole honorable Ilunga Mbidi, député provincial élu wa Kole. 287 maisons, trois personnes tuées. Antu wana akavumbeso hateye identité, tateye mbisha avec exactitude wa identité wawo. Ndo wa famille d'appartenance yakiwo. Mitutu esato wakalongola lo mvudu sho. Polo kakie, lazo tadjeda ngoli kina tolongola ko ludu. Oso tata adeleso. Onya poke, onya donga. Kana kalo, la mila kaso akalo, akalo. Onya dikalo, adoko to la dikalo to. Au sein de village koto. 287 maisons. Onya yodi, nya file. 287 maisons, antu asato wakashisha seno. Ah, Seigneur. Alors, kenekele, keho mami ajouter lo rapport one, provisoire one le, wonyo one, wonyo ateketa soso, il y a une délégation mixte composée de policiers et militaires, wonyo so sur place pour des enquêtes. Mais kene katasola ane, d'après source kaso, c'est un PV qui a été établi par la police. Voilà. Donc, ohatongaka, shombe aka one wa officiel, wonyomo tshivo mbishaka watu chiffre yawo. Là, c'est wonyomo la société civile, sur place, wakusha chiffre yawo. Wonyomo la famille victime, wakusha chiffre yawo. Ande la Kole kana teko la Djongekama mo tsha Kole, kiti nda yo ya la déclaration. Djongekama ya la lodjaka na. Tayo yanga Djongekama la Kole onde tote. Ekopa, mais wana fanso tshudi, kene kaka mbiti atufula lo dossier ne seke, weko mbitone, lo Kole, la Lomela, ekoko ma lo gouvernement provincial, ekoko wandi gouverneur, henda akambo dimena mende tshoka paka akambo ambulana. Hale yo hakona kana ngaso kaya sula kasuka na kato. We mbitala sokone hoke nyu paka critique alors que wa fait yo nyatu ambu vwako hauto kalula tu. Dango dambulana ndu dawe nju membi kavudu 287 ahelo. Losaka wana Pierre, heureusement ko wambula bakombula o, aha we mbambula. Ma antu wana akombula mbakotone ombule kele toshiteye la akadimola. Voilà. Je rappelle la ane da wadi gouverneur mala ashidia itinérance wakinde lo Sankuru, ambotshikala territoire Hotoi, mbenda atatshu, kingukala côté ka Lusambo. Elo. Non seulement, avant ka dibiteketa problème ka Kole, parce que Kole maboyoleka tshe, mais Kote ka Katako, si je ne m'abuse pas, taka déclarer ka lane un conflit de chefs coutumiers. Voilà. Polo elo ndoko solution. Lo Opombo. Lo Opombo, Opombo polo kakiye ndoko solution. Kadi muna, bien que la justice ait quand même akashawa clarification sur certains points. Mais elo polo kakiye lo Opombo, on ne sait pas qui dirige. Ah, Zambili. Lakaso paka. Bon, nga ko Luyi amboyonga ne mvudu ambotshumama. Kene ke yamele. Shoma mena lo mela jena akakoma makafimba no kose wovi. Elo, gouverner, c'est prévoir, c'est prévenir. C'est prévenir, voilà. C'est ça. La, eko, wewe otola diriger, eko otolele mena kone, dihole ndo, kolo kaka monga, ta me tondo. Elo. Donc, c'est le lieu là interpelle wa du gouverneur, tolo kene ke nana. Lo Opombo polo kakiye ndoko solution. On a affaire là, beaucoup, beaucoup de conflits coutumiers lo Sankuru. Yako kadjo dégénérer tsha lo wa affrontement entre les populations. Autorité ambohomba memala, dia mbidjakila aholaso. Wakataki problème kala kole, kala lo Mmila. Kala lo Mmila. Wakenyela lo Mmila. Lo 21e siècle kene ko wa policier wayonga la audace wa mindoto. Ko mbokale nyanga, ko one mbokimele no, one mbokimele no, okotola komo la mengela. Komo la koma ko oto, aye no hako na ndendela tu. Oto ekoko kana eko, kana shidi ko towonda ko mbosembola fimbo, quel que soit delo. Suka anyo iko mbotshika. Eko paka ukemete. Sho ane tamboyokoma lo problème kala kole. En tout cas, kene kako kana wase kole, espérer male owandji. Male l'État, parce que le gouverneur reste le seul symbole de l'État lo province. Voilà. Kene kako ka ana wase kole, ana wase Sankuru de manière générale, konga oko réponse male wa du gouverneur ele rétablisse de manière effective l'autorité de l'État. Voilà. Ato efula wakamete otshudi, bon, est-ce que teko la ministre wa intérieur lo Sankuru? Est-ce que eko? Ministre provincial wa intérieur lo Sankuru eko? Elo. Ah, Zambili. Dimila monyo kadimola nyu wana mimbola. Ministre provincial wakonge nommé lo gouverneur, lo gouvernement kaki wana Victor Kitenge existe. Est-ce que nde saka lo tumula ka? Sur le plan des faits. Mais lo awi wa lo terrain tala wenyi. Kolomboka, otshudi ambotangasa ate sur le plan ka arrêté ndeko. Mais la ke, lo awi atsha tumu tala wenyi. La samba attaquer oto, ambota attaquer gouverneur. Leka madakiye, liso la djese ye papa, tshika teketa yo, teketa, teketa. La nena ka embouteillage lo tadimbo Tshisekedi, mais la tetela nake kwambo sala kolo, hatuke mita Kitenge tambo kongolo nungu. Sankuru est au-dessus de nos relations, au-dessus de nos considérations, au-dessus ya sentiment yasu. Voilà. Ici, lekolo teketa kene kenda na la Sankuru, oko mama kasu katolo nya wele shutshe. Et donc, ministre wa intérieur wakiso, vous n'existez pas. Coupez cette partie, envoyez au ministre provincial wa Sankuru intérieur. Sur le terrain, il n'existe pas, il est inaperçu. Alors, wana wiche ko paka gouverneur Victor Kitenge. Gouverneur ho ya substitué à un ministre. C'est comme ça que c'est vrai que tout se passe sur son contrôle, son autorité. Mais nde hatonga lui-même akole comme ministre, lui-même alodja comme ministre de l'Intérieur pour régler des conflits coutumiers, pour régler wa problème la sa wa population. Oto lo oto, lo secteur kaka wako nommé, fais-toi remarquer. Voilà. Alors, engo kina ke wana Francis Otshudi kaza mbola atu le gouvernement provincial, shi omenaka parti ke muya yala ne, chaque week-end, nde salaka condensé ka conseil des ministres. Lakaso hale atu weko ndjambolo ne, est-ce que ministre wa communication eko? Naka ndeko atsha nde. Ko naka hatshe ndo ko dikambo, wana Kitenge otshika nde, naka twambe o critiquer laso kone nyo paka critiquer, atsha nde réellement, wa information efula paka twambe ne wa réseaux sociaux, wa commentaire ya tuko, hale ka nde, ndjo clarifier ka no position. Qu'est-ce qu'il fait réellement, ministre wa communication lakaso Sankuru? Losaka Pierre, we amboyonanda problème ka ministre provincial ka porte-parole. Elo. Je rappelle ici ka porte-parole ka gouvernement, Kaki wana Victor Kitenge, wadjila Shami Mole na yondo tuyila. Eko ministre wa mines, mbele porte-parole ka gouvernement. Ministre wa mines. Wana Loleha. C'est lui le porte-parole du gouvernement. Bon, tosaole, okana wa sengelo. J'ai eu le malheur ka ndjela wana Loleha lakatatshoka vice-premier ministre wa défense. Voilà. Tsha la lodja. Kode tsho ate intervenir lo radio womotshi, atosha message, comment est-ce que les choses vont aller, wako na yetaka. Bo ate, non, non, aki kutu lo mobilisation. Mobilisation, wone wakasalemaka marche de soutien aux FARDC et dénoncer l'agression rwandaise et ainsi de suite. Dimi lakoyele. Mais wakamoyele, Pierre. Dimi mbo encourager-ka dande tetemala la garder silence. Aïe. Otele chargé ya média communication, porte-parole, awe tu tande bolama. Tata, bone mboloko, tedi kitshete we kakande. Dimi ohakamayele wandji ministre. Dimi encourager-ka porte-parole ka gouvernement provincial ka lo Sankuru à garder le silence jusqu'à lota kona. Hein? Nde atre tshidimena? Bon, ohakamoyele oso, épargnez-moi les détails, mais nda même mbeyaka, kene kaka ndatela ohaka nda intervenir. Non, wana Francis Otshudi, nakatekola tu wa assumer fonction officielle la kaso ko hawusale lotomu la homba osala, eko soni kaye, soni kami, ndo wana toyela tshe lo na Sankuru. Naka casting aki ko kolo, on doit dire au gouverneur que tata, otulaka ha sone porte-parole ka gouvernement provincial kaye, nde ha mérité, il faut dire les choses telles qu'elles sont. Ko wana Kitenge, mbalange dite, ndjo temalane, depuis tout ce temps qu'il a investi ce gouvernement, il ne sait pas évaluer qui est capable et qui n'en est pas. Bon, est-ce que nde kondjela ohakateketa porte-parole kaki nde kaka tsho atosha message, un message court de moins de 10 minutes avec autant de dégâts? Wana Francis. Et naka, écoutez, naka nde kolo tetemala, lambo garder. C'est-à-dire que shobena shate nde hatshedi mena, compte rendu la boto wana gouverneur, compte rendu ya conseil des ministres. Anaka ambosalema, kana kashikanyo yombidje kina, otome lo inbox kami, kete omwe mbala shatu. Compte rendu, ande kana hea yosalema, kana yekosalema koto la tonteke, neka ketshi bu. Ce n'est pas possible. Mbata mite, naka nde, si on continue à le garder comme porte-parole du gouvernement, ça veut dire que wana Kitenge, grand frère eko ngena na kene kasala nde. Est-ce que nde mboyelaka la masala nde, wana Francis Otshudi, odimanya, dimi lakoyele la même vidéo dont vous faites allusion, dimi akayele. Mais malheur aka mele, lakayele d'abord, otaka djeka lo vidéo sukela, midi hameni, mais lakokaka audio, ohateketa nde. Ko mbola te hai. Oso na, oto, kono sateketa ngazo, kone ministre. Polo ndelo, lakameme nyi vidéo ndjo, haleta okone ndikaka te. Dimi lo wata mele waka, ondo, waka, emena ke réseaux sociaux lo, kumbia kateke tshotu, halo ka handi kateketa. Haleta wo, da ministre wa communication. Pardon. Bon, en fait, kene kata wana, kene kata excellence Loleha. Kene kata excellence Loleha. Il n'est qu'un porte-parole, il porte la parole du gouvernement provincial et du Sankuru. Non. Porte-parole la teketa nda tondje ko nga ko meda porte-parole. Ohaka yokenda tongo, il n'a fait que porter la parole. Kao. Donc, en fait, ce n'est pas lui le responsable de ce qu'il a dit. Le vrai responsable ici, c'est le gouvernement et c'est le gouverneur. Non, ne dites pas ça que wandji gouverneur akasale mauvais casting. Sinon, c'est vraiment, c'est désolant. Non, non, je suis désolé de vous dire qu'on est, ne serait-ce que pour une évaluation wa secteur ka communication, ka porte-parole ka gouvernement provincial, au moins pour la première fois, j'ai l'audace de dire au gouverneur que c'est un mauvais casting. Un très, très, très mauvais casting. Losaka wana Francis Otshudi. Il faudrait corriger, naka souci keko kanongosola abui. Parce que on ne doit pas être comme, dimi ande wana Victor Kitenge comme un complaisant. Grand frère kingo hawe yami, akama we ya avant kanga ne moka gouverneur. Il n'a jamais été complaisant. Et c'est un ancien séminariste. Ça veut dire que c'est quelqu'un de rigoureux lo choix yande. Ena shumbi ako akona ya gouvernement, peut-être wakausha atu amotshi one nommé nde pa onde nommé pour éviter wa conflit lo politique. Nommé nde ko nommé, mais après l'évaluation, vous trouvez que dans une petite intervention de moins de 10 minutes, on a 42 dégâts. Bon, on va continuer à garder. C'est pas possible. On a pas une émission à Soit on est content, ou soit on est content de ces dégâts. Ce n'est pas possible. Soit on est mécontent et on les chasse. Losaka wana Francis Otshudi, émission aso ambokomela ane, alo sonko kana bekola. Dites, Muyaya, porte-parole du gouvernement national, otonga ndeko osala wa dégâts yele hangenya Tshisekedi, vous pensez que ndo totshikala lango? Il est reconduit à deux fois. Donc, malgré tout ce qu'on voit, les ministres, aso wa communication alo Sankuru, mais eko ngene ngene wa gouverner, donc on maintenait nde. Mais aussi longtemps wele ndeko paka lango, malgré le silence du cimetière. Parce que henya après wa dégâts ndjo, nde hateketaka. Ko ndjo soma tosala intervention, ko nde koze wa dégâts, ko nde kaula. Oko kaula lo oko ko bidjase ki, ko nde da même, kele ka mo ngene na nde, ele, c'est la prise de conscience. L'homme doit s'auto-évaluer et comprendre, réaliser ses limites. Kono nde hauke tshila lo mine na ka wono, mais paka ndjo ya lo communication le ne la kamunga usanu. Chère Excellence a réalisé wa insuffisance, wa kinde, le secteur kene ka porte nde parole. Et il a réalisé da, atoko moto takoleki kolo, totshikaleki. Il a gardé le silence. Depuis lors, il n'a jamais intervenu. Losaka, peut-être wakatohomenaka ye makotshi lo te. Losaka wana Francis Otshudi, émission alo sonko wamboshila, un tout dernier mot ke toka hani. Un tout dernier mot, ele un appel de prise de conscience collective le wa jeunes ya lo Sankuru. Sans exception. Jeune tshe ya lo Sankuru, sans exception. Là, ne hambitshi te jeune ya lo parti politique, naka weko jeune lo Sankuru. Appel one, c'est pour vous. Voilà. Hatoto renverser tendance ka sous-développement. Hatoto renverser kene ka décrier sur des années, des années, sans que soi-même wa jeune mongala conscience, ko shutshika jouer jeu ya wane wa indexer so, wane wa droiter so. Elo jeune tshe ya lo Sankuru ambohomba mamemala. Memala ha lo tengana lo wa réseaux sociaux. Memala ha lo critiquer ato avec des insultes. Memala ko réaliser da shote ko la rôle wa woke wa jouer et rôle one ele wa initiative watsho da nongosola. Voilà. Parmi les initiatives, elo nous vous avons présenté Jules Yembe Kanga, à travers sa fondation, la œuvre wa woke lo wa tambolo. C'est un jeune, je le rappelle, de moins de 40 ans. Une telle initiative, ce qui est écœurant, kene ka shapala solo la kaswele, jeune yanga ko ambotomba l'initiative. Aha ndoto, mais ndakina, ko kaka tomba l'initiative. Mais lo diho le da sho wa jeune. Memala, ko sho mbidja lonya, ko sho mbidja tokani. Kone dikambo ne ambosungana sho mboditombola, sho mboditola tshala tondo. Mais kene ka yo shapa ele, après ngo kanga koko, ce sont les mêmes jeunes ba yo toma male wa acteurs politiques emotshi, da, nyutshu nyoto ongole lokuke. Nyutshu nyoto nyasabe. Voilà. À la limite, nyutshu nyoto tshumbe. Mais otoko mbite. Ana wa Jules Yembe Ekanga, habeka wa tambolo. Il faut qu'on se le dise. Il a de la famille, oui. Mais ana so, ana wa nondo da so, ana wa grand frère ya so, wa papa, wa mama, wane wa yekaka l'école, ne wa mboka centre ka fondation, ka mboka wana Jules Yembe Ekanga. Avantage ande direct leko, ele na para sho, wane wakanga ana wa yekaka l'école ungu. Voilà. Losaka. Liambonyele. Datshika tengo. Tengo lo réseaux sociaux, ho résoudre ndoko problème. Les réseaux sociaux, shoko kaka mo utiliser, c'est un canal important de communication le 21e siècle. À l'heure actuelle, le canal le plus sérieux, le plus crédible, quelle est la vitesse, la rapidité, ele, entre autres, wa WhatsApp, wa réseaux sociaux. Voilà. Mema lakaso lo Sankuru teko lo utiliser réseaux sociaux autrement. Surtout wa jeunes, tengana, ce n'est pas bon. Naka wambokeleko, wambokopromettre done petit lambokotume 50, 10, 20 dollars, c'est alors kene otototembeko lo djeka lerika wa photo ya un individu qui n'a rien foutu lo Sankuru, tout simplement parce que wambopromettre 1 franc. Chers Sankurois, chers jeunes, temale, temale aha otshumana mvudu, temale aha tengana, temale aha paka dénoncer kadi kumanyi tu. Mais tambohombama mongala un engagement ferme. Voilà. On doit créer un noyau. Et ce noyau-là va nous permettre kashombosa wa initiative, wa développer Sankuru, parce que teko shwa meme tamboya décider. Ça, c'est une première interpellation. La deuxième, c'est autour ka wa opérateur économique wa lakaso. Je sais, la plupart ka wana akome ewandji lo Sankuru sont soutenus par nos opérateurs économiques. Voilà. La tondo lakasaolaka la papa Marc Mukoyi. Weme ndashiake apa Albert Mukoyi, paix à son âme, vo mbakafinancer-eka we tadimbo. S'il y a un projet kone kat kamba lo tumu kamba o tadimbo, on donnait à cette génération ndjo, taki le tadimbo wamena. Voilà. Elo teko lo nanga mongala une nouvelle classe émergente. Cette nouvelle classe ka émerger, ka wa opérateur économique, po mbakakamba lo tumu laki wo, aha mbishaka ato akuta, davo mbishale abinga. Mais mbishaka kimoka dungu dawo pour que province atshutsha la tondo. Voilà. C'était juste une interpellation. Les classes politiques, le wa jeunes ya lo Sankuru, quittez, wakataka wana, wakataka l'Assemblée nationale, wakataka Mboso ate, quittez les groupes armés. Les jeunes Sankurois, nous devons quitter les insultes, les insultes, les consciences, voilà, légendaires, kele kambotosa. Wanyeleke, wanyoshake tokutakuta tako, tongo hanye yonekana. Yako tokusha 10 dollars, 20 dollars, 30, 50 dollars, ko weto totengi kumani ko. Ce n'est pas gentil, ce n'est pas bien. Je vais vous donner une révélation, wa jeunes. 20 dollars, 50 dollars, yako tome wonjo. Kanga 100. C'est 100 dollars parce qu'un politicien ka lo Sankuru wolo nde kosha 500 dollars, ça c'est faux. Akuta ango, eko akuta wa dégrainer wo lo projet ya détourner wo ya tsho Sankuru. Ko vo dégrainer 10 millions par exemple. Ko vo ndjo kosha we 10 dollars one toto sambe, est-ce que we koto kana nyama ke? Losaka wana Francis Otshudi. Otshudi, lambonya demba. Losaka, Fondation Jules, délégation d'ako wandji Jules Yembe Kanga yo kuma le 7 avril la lodja. Le 12, tayemba na sho tshe tsha watambula t'inaugurer. Très bien. Centre d'apprentissage. Losaka. Nyoye, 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 kolo, eko kolo, me ololo paka mandula, vato ololo zoba, kitaka kange nginya. Tunga ke nginya. Losaka wana Francis Otshudi, je voudrais terminer cette émission en adressant mes salutations, le maître André Yongonga, fiston la maman Virginie, moyo hako ke, la dialogiste lone maman Élisée Ongadi, moyo hako ke, maman Marie Dikonja moyo, Bruno Deco, sans oublier Anne-Catherine Tango wena, ndo à part ma Tcheko, omaki maman Karine. Émission Allô Sankuru se termine par ici, tahomana samedi prochain, naka Nzambe kola so, wana dula ngombe honga swelo, wa embouteillage ya Kinshasa, tahomana nde samedi prochain. Rendez-vous Kabamba, Kabamba, Kasaï, Kasaï, lo Goel Tabernacle. Totshu tohomanela ngo washo, minda oha tshikitanye tema ko ambola nene, il faut Losaka hako ke, Allô Sankuru, nous vous disons au revoir et on se retrouve la semaine prochaine, le samedi. Ciao, ciao.